Hola, buenas noches señora, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Aquí otra noche más, estamos enseñando un truco cuando una lavadora se centrifuga bastante, o sea, hace un ruido terrible que hasta despierta a los vecinos y os ponen una queja. Y si tenéis un recién en casa, imagínate. En este caso tenemos la lavadora Bosch, la Bosch y el modelo está aquí, tenemos la misma lavadora de nacional inoxidable y está blanca. Nosotros no vamos a comprar ningún recambio, simplemente hemos sacado de aquí lo que es el amortiguador. Ya hemos quitado el bueno, este es el malo, como puedes ver, que está bastante jodido. Ya está para tirar esto. Y vamos a cambiarlo. Ya hemos sacado el primero. O sea, este es el bueno como hemos sacado de aquí. La lavadora está en bastante buen estado. Hemos metido este, ahora vamos a proceder a sacar este. Y sacamos el viejo, lo tiramos, ponemos el otro nuevo que lo tenemos por aquí. Simplemente sacar la parte de arriba. Esta parte de arriba se saca por aquí con un alicate, lo sacas y es el mismo que este, sacas también este, lo vuelves a meter y pones, apretas bien, ya puedes poner enseguida la lavadora y te va a funcionar del tiro. Pero este es un líquido especial también que ayuda a que la amortiguación se mueva bastante bien y sirve para bastante cosas, se llama EUD 40. ¿Vale? Bueno, señores, hasta el día de hoy.